Ua whaangasolo i neil whaamsinonga mata upu tau palo tai muli nuu. Mōli mawole tangi a tai oli i seu tai malelangi sunia fiti ai masu. Ole i tu malo vai monga tolu. Ole tangi lo ia tua ia ili whaipule maanu malo na i tu malo. Maile palo tala i titi. E fionga lau timu ia wele seva ai i whainga whaala atua po kempeni. Na tātou mai ta wina le ngao potu whaamsino. Maile tai ao le so e oane i lea wauli. Vanga nai le whaipule malona faltua le isi tu. Ai o le isi tu le fionga tai o le iseu malona faltua. Male vasenga o tu stala. Ai o malu le malo na tiute ai tutonu. Peita e o fafo mai o potu whaamsino. Sa tu mutumu e tangata o le itu malo. Mo i tu whaamasino o Leilua. O le moli maulona lua tai o le iseu. O le sunga Gabriel tapu manaya. Na ia taul whaamsinonga o lona ia lava manatu na o ia. O le whaato sina le ngā yoinga a le fionga lautimu ia na whai. Ilana mai tau o leva ai le aluatu ia lautimu ia e watu ni tupe. Ai wa aluatu awa o lo lomal palota. E manatu Gabriel o le mele na tau o le whaato sina. Na ia whailo fo il whaamsinonga. E tolu isi sui tau vāna o atu mua. Ma whai ala tau fola sanga. Ai le ini tupe na awatua malatau. Vanga na ai lava lautimu ia. Na ia tau fo il whaamsinonga il taimina ia i lautimu ia ilo latou ainga. Sa whaailoa atu lava ele sui. Sa ia whaailoa atu lava. E sa le whaato sina. Mai sa talo sanga atu e tapea latou telefoni. E lima se lauta ala le tupe. Na ia avatu o molo na pui ainga. Ma whai eile tufatufanga sa mawaila na se fuluta la. O le mata upu le awa i mangotolu na whaawawa i lava ili tau le lua mōli mawale i tutangi. Ai na tali mau pea lava fo i mōli mawale i tutate e alautimu ia i whafo mai o le whaamasinonga i le so. Walua i nei whaamasinonga o mata upu tau palota ua whaawawai pe fo i na whaatalia i le mata upu le tu malo whaleali le tasi. E se mai le palota la i titi a le tu malo sa whatalua le whaangasolo fo i na le stala mo lana palota la i titi se taimia le o te mamau. O le tu i ai o le whaipule o le tu malo vai monga tolu i whainga whaala atua. O lo o whaatalia le moni malele ai. O nā tua inga i le taimia tula i ai mōli mau o le whaipule. Ma au mai le whai unga al whaamasino o palota. A fionga i whaamasino Justice Roma ma Justice Kerslek. Tala tuliloa mai ali i Samoa e to alua leo lo tau fia i Vietnam i le taimi nei. Le whaamasino i Samoa nei watu e tolo. Le mata upu whaasanga i le tolu tangata o lo molia fo ia leo i lo tatu atunu nei. E so tanga i le soli tula fono le i Vietnam. Ua atu nei i le asalua tolu. O yuni mo leo e whaamai atua ia latou molianga. Ma ilo ai tāl sanga le to alua o tāu fia pea. I le vainga leo. O le tolu e au fia i James atua o lo o tāu fia. O le tamaitai o Nakita Charles wa te tala i tua ia inga maasaniai. Ma Fred papali i olo o tau fia foi. O moli ai atua i whainga le ami o tonu tau se ma le bribery whapena foi ana kita. Ai o Fred papali i o moli ai le ave o whamtalanga tau se i leo. Ma toi wala wail vaenga lea i le whamsinonga i le asolus fultolu o le masina leo yuni. Enisi o Tala a o pāti patia i a Samoa le World Ocean Day. Po le aso whaavao ma lo e whaatau ai atu vasa. O mai whaatasi ai foi. Le Conservation International Samoa Policy ai. Ma le mtanga ruengo o whaanatura ma le siusi o manga. Ma le Samoa Voyaging Society e langolango. Ma la to whaalia i ata o moana. Ma le ilau i loa ia David Attenborough. O le ata tifanga whaapitua o lo ta umayai. Le ta ua o atu vasa o moana masami o lo tātou pāneta le neio ele Earth. Ma whaali mai ai le maeu. O le tātou pāne tam whaamoe o na atu vasa sami mamoana. O le atalea na langlangoina e le Weight Foundation, Menderu Foundation, Addison Productions, ma le Apollo Cinemas. O le whaamoe leo le neiva yaso e le ngata. O le pātipatia o sami o lo si o mia ma au maia whaamoe mo Samoa. Ai o whapena fo ina whai sao i eitanga ta taito otasi o whaalapot putonga ma whaapaanga o avatu atua i aile langolango e pui. O le tausanga taluaia o atuai i le selau valus fulima nuu e tūlata i le tala whātai no o atu i aipol kalame whaapitoa mo le pui ngol ngātai whale i lalo o le Samoa Marine Spatial Plan. O atu le iwa vaenga o sone o le tātou sami po le tolus fulpasene o lo na ngātai whale o avea ma wha asao ma le selau pasene o sami o Samoa
Le ua mai a whaia iai fuafuanga e mata i tū mapu lea lele iai. O se fuafuanga so soani tele, i le toe whaola ola mai iai lea o ngā taifale pe o amu, ai o lea tina e o tā mafa pe o ia, masanga whaalele ia ti lea ili si o manga, ai o le whaawa waio na mau o tā mafa mo nuu i le tala whaatai ma le tunuu. O le whaai unga o lea so, e atangi ai tae ao mo na tūpulanga, e manuia o ngā sami e manuia fo i lumanai. Tala whaapopoela te Leilua se fulu awanua whai ngā ruenga. I mata ngā ruenga le malo, wa toe whaasalalau mai nei e le ofisa o le komisio tangata whai ngā ruenga le malo. Mai ua whailoa mai fo i tangata na tālu sanga mua mua. I nā awanua whai ngā ruenga e awal toe tālu sanga atu. O le toe whaasalalau wai o nā awanua whai ngā ruenga tālu ele i anga waa iai se vaenga o ilatou na tālu sanga mua mua. O mata ngā ruenga le malo o iai nā awanua e au fia il ofisa o leo leo mwhalpui pui pulenga whala ua inga o le LTA o le official komisina o Palota, pulenga wafu, pulenga mlai valele, whala poptonga le EPC, official numero wha mau, o le PSC, official tupe, mtanga ruenga o ainga po le Family and Social Affairs, mtanga ruenga o Palemia, mal kabineta, mtanga ruenga o soifua maloloina, male mtanga ruenga officer o tainga. O totongi o na avanoa, ua toe whaasalalau mai le komisio tangata whai ngā ruenga le malo, e mai le se fulvalu wafe i le tausanga, i le iwa sulfa feo no se lau. Ua whaapopo i nei le numero whanau a fia soifua, mai ngā ruenga whaavai taimi, ina walipatia mai New Zealand whaelo e le talamua media o le alo o Samoa, lea nā lua tui ngā ruenga whaavai taimi, lea na maliu sa whaalavelave whaafosei, i le whaai ungol vai aso na te anei. O le ipoti ai o le atali i lea e mai le tu malo wha asale le anga whai sa vai. Ua wha te ia lona ainga ina ua wha au ot i le tala wha anoa noa. O le tala lea na urua i wha ailoa mai New Zealand le pa uifo lea li i maisa no whanga mawalunga. I le vai tawhea muri wai ma tawhea. Muli ane mawalo na tino e ngā luenga la vea i a New Zealand. Mata o le tau ainga i le lipoti lea. Na asia si mai matoe fo e whai ngā ruenga lea li il amtanga le tausanga nei. O le asia singa le nā, le sa ia whaata waile ta awale molo na ainga. Mai o le tala wha noa o se tūlanga whainga tā te le lea, molo na ainga i le taimi nei. Mata wai fo i lea tau ainga i le lipoti le tala mua lo whaatali le ainga i se tala mai le mea na tupu, ma se taimi e toi wha fo i mai ailo na tino maliu. Moli e toi wha mai senga wha maa whanawhananga i mātua, ai o ainga whaavau vau.